go bhile inis agus cholamid ar a gláir sear maidin inné impídanta ag daine tan na gcónaí in Inis Mór an áring ar chóirla chun na Gaillimhe isce éireann agus an gníomhaireacht chuomhnú cóhíl córas ceart séarchais a thógeal go bhile chill Rónáin in Inis Mór dúirt cáit tam fedi íon Labhraíonn go dtí ar a trí eagracht tastalíonn ar a talagus ar an néir atá builte a leic i doris. Lo mar maidin inis tan teachtadal Catherine Connolly ó luú san aglah ar maidin inné agus úl Stiléirú fáiteice ón EPA faoi chás amháin go na córas séarchais bhfuil cisteannaí á gurfaí in Inis Mór. Catherine, cidan tú gur chóir go na heagrachtaí tá breanúach go chóirsaí séarchais sa tíise stoppa chuir leis an aspa ceanaireachta si do thógeal ar chóirsaí séarchais in Inis Mór agus go dtíobhann ceannas a thógeal ar. Bhí mix muoinehar seo agus tána coppi si go léir léite agam inis. Agus ilmen an focail ará, stótha fáinne fi nó meascán marí, tá ceire agriíocht i gceist, ceire, agus gan in den na hagriíocht sin ag leacu freigrachta. Tá an aimimeach sláinte agus tá túrascáil tromcúiscoch nó litir tromcúiseach scrífa ag an aimimeach sláinte an sin. Tá isce éirden, tá cúrla conda na Gaillimhe agus tá an áisínacht cuimhnú. EPA. Agus ar an níú lá fihead tá gá litir agam, ceanó isce éirden, just bó le mé rá go solir. Tá litir rífast agam ó isce éirden agus tá rífast agam ó cúrla conda na Gaillimhe. Agus an dá rífast ag teach salach ar a chéile. An cúrla conda rá níl éon reagrachtar bheith acu. Don dá chóras, tá gá chóras i gceist, agus tuga mé reisir sin, ach níl freigrachtar bheith ar an cúrla conda. Ar an níú lá fihead an lá chéine, fuair mé rífast ó isce éirden ag rá níl freigrachtar bheith acu. Hui mé reisir na cópaisi, mar nuair a chuirmi sé ar an ólas faoi seo, cosfuil ina pliteoirí eile, ceap mé go raibh sé docreite, ní raibh mé an é credút. Agus y dúirt mé le na daoine bhí deangwalm, an bhfuil éon cópaisi agus an bhfuil éon rud ar fápéir, agus seol siad na pápéir sin thugam, agus an sin hui mé man fisria. Bhí mé beag an in déanamh ní mór marrá, mar bhí táhaáin ar siúl. Ach, i ndearr na dála, tá litir os mo chóir rífas fada ón EPA ón áisínacht, ar an carúlá den bhí seo. Agus i ndearr na dála tá beag an in soléireacht, agus cuireann sé in núl domsa go bhfuil isce éirden i gceannas ar ceann na córas, agus go bhfuil isce éirden na níis an bhí seo i mon fisrithe nó i mon scrúdithe, agus céime héana atá i gceist an bheithúnú ar an córas a bhhanan le na tithe. Na jet teach atá i gceist. I bína gil Rónáin a bheith? Ó, tá gá córas i gceist i gil Rónáin, ceanna bhhanan le na tithe, agus ceanna eile a bhhanan le na letters agus gnóin ag galas deachan sin freisin. Na leiris feibli ar an Nilán, le chóirla chunda, faoi chóirla chunda na Gaillimhe tá sé sin agus is cosúil gúiltear chu séarchais deach gcóras tar hala príomhaideach. An dag níor thuúla mé riomh go raibh letters feibli agus go raibh seileh géin duine eile ag na letters feibli. So banan siad sin leis an chóirla conda, ach maidiú leis an chóras séarchais tá gá chóras mar a dúirt mé i gceist. Ceann maidiú na tithe agus an ceann eile ó híomh na letters de, agus ó híomh gnóine eile de. Agus mar a dúirt mé maidiú leis an dá cheann dúirt an cóirla conda agus isce éirden nach raibh éon reagracht acu. I nanón go bhfuil cópaisi, go bhfuil cuairte dlí, costlí i gcoil tír, agus i nanón inis go bhfuil litir feite agam ón áisínacht gur ar isce éireann atá an freigracht ó híomh ceanna bháinde agus go bhfuil measúnú i gceist agus atá muidir caint de réir mar a hiigam, because seo an mí agus tá measúnú i gceist céime héan den measúnú sin. Ach ar cheart gomach leiris feibli a gur isteach a gcóras tar hala príomhaideach? Mar a dúirt me, níl éon rud ceart an seo, níl éon rud tá sé docreite go bhfuil séarchas ábh i gceist, mar hampla an litir ón aimimeach sláinte i mí eyebrown den bhlíonn seo. Agus a rís, ní arna siad sin a chuid eibra ach an orid, hui siad amá, bhreannaí siad ar an nonad, agus seo litir ó gábhílas an bhlíonn seo ag trácht ar cuairt a rinne siad i mí eyebrown gábhílas a seachte gábhlín ó hin, agus tá siad a caint faoi
Hybly Slancha, serious public health nuisance. Ag an am sin, Gaeltachta sa seachtaigh. Dúrú lin gur rá lin séarchais nó lin lofa I gceist. Gur rá bolla bréin I gceist, agus a lán rudaí eile. Agus déis siad le muintir na háirte ar atáid folanch agus a bhíag folanch. Agus tá cosalig dar an scéal nach nearna siad táda go dtí manfóver Gaeltachta sa hochtaigh agus an sin fuair siad tillig gearán agus chuí siad I djangháil an sin le agréit leis an chóirla chundé is dócha chun rudaí dhéanamh. Agus gábhlín I gceist an sin, so ceithre agréocht, meascán marí de ólis, agus níl mé go róchrom orthú in áíre, because tá sé docrete an méide tá léite agam agus go bhfuil na daoine híos Ileán Arden, có fada sin agus I gáil tír go dtí na nochtódaí, agus cás cuairte agus gheall siad ag an am, réiti siad an cás cuairte le cnílacha, agus dúrú ag an am go mbeidh córas nua, integrated wetlands, agus níor hála sé sin ach an orid, agus ní léon bhíú tócha céan fáin ar hála sé sin. Agus go sciúpaísal le me leata Catherine, ceart a gceist a thaoine an inisisiú bhil tú le cruniú ar ar gcóirla chundéanúil sé gceist ag na drámanaí atá baintach lei seo ar fad síchon báirt. Ar a leid inis tá beag an soléirú I gceist, agus dar leis an áisínacht an EPA tá scrúdú bhá dhéanamh inis ag isce éirden. Tá sé I bhaim inis an bhí seo. So ar a leid tá misásta lei sin ag an pointse seo ach baisúla héir ach bhuiáil agamsa ar an rud seo. Níl men an a credúnt ach go bháin go lean na daoine a rá ag folanch agus ní rá éon gá agus chuann sé I núil I áíre có deachar is atá sé de go nághoine ar an talamh. Clúise áil ó agrachtaí. Agrachtaí I gceist an seo. Ceart go leor cámid ágáil sin ar maidin nach me cíns go mé caintlaat a ríis fao seo agus anó bé mu a chuneal súl ar is scéala seo buní an teachta dála Catherine Connolly